بسم الله الرحمن الرحيم. In the name of Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Assalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Al-mukarramun, para alim, para ulama, para habaib, para kiai, para asatid, guru-guru ngaji. Mudah-mudahan hadir dan berkumpulnya kita di tempat ini akan dicatat oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala sebagai tambahan amalan ibadah yang diterima Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadirin jamaah muslimin muslimat yang kami hormati dan kami muliakan, atas nama pengurus Takmir Masjid Besar Nurul Islam dan juga panitia penyelenggara pengajian, yang pertama menyampaikan ucapan terima kasih, penghargaan yang setinggi-tingginya kepada semuanya yang telah ikut dan turut membantu sukses dan terselenggaranya kegiatan pengajian pada malam hari ini. Dan juga permohonan maaf apabila ada kekurangan, ada kesalahan, ada ketidaknyamanan pada pelaksanaan pengajian ini, sekali lagi kami pengurus takmir Masjid Besar Nurul Islam dan juga panitia penyelenggara mengucapkan permohonan maaf yang sebesar-besarnya. Hadirin muslimin muslimat yang kami hormati, adapun susunan acara yang akan kita laksanakan pada malam hari ini, pertama, pembukaan yang akan diawali oleh Al-Habib Habib Yahya Aziz bin Habib Abdurrahman Al-Kaf selaku Ketua Pengurus Takmir Masjid Besar Nurul Islam Kapongan. Kemudian dilanjutkan oleh lantunan pembacaan ayat-ayat suci Al-Quran yang akan dibawakan nantinya oleh Al-Ustadz Gufron Jayadi. Kemudian dilanjutkan dengan pembacaan salawat al-julus yang akan dibawakan atau dipimpin oleh Jamiatul Hadrah. Setelah itu, ceramah agama. Peringatan Isra Mi'raj Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang akan disampaikan oleh Al-Habib Habib Muhammad Abu Bakar Al-Muhdar. Dan setelah itu dilanjutkan dengan pembacaan salawat Alfiyah, juga akan dibawakan atau dipimpin oleh Jamiatul Hadrah. Selanjutnya, tahlil yang akan dipimpin oleh Al-Habib Habib Husain bin Habib Hamid Al-Kaf. Kemudian terakhir ditutup oleh pembacaan doa yang akan dipimpin oleh Al-Ustadz Kiai Agus Salim. Demikian acara-acara yang akan kita sampaikan, yang akan kita laksanakan. Mudah-mudahan semuanya dalam ridho dan bimbingan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dari kami selaku pembawa acara, kurang lebihnya mohon maaf. Ihdinas siratal mustaqim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. بسم الله الرحمن الرحيم. إلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وآبائه وإخوانه من الأنبياء والمرسلين والملائكة والمقربين والشهداء والصالحين والعلماء العاملين وأهل طاعتك أجمعين أينما كانوا من مشارق الأرض إلى مغاربها، ثم إلى روح آبائنا وأمهاتنا ومشايخنا وأساتذتنا ومعلمينا وعلى كل نية صالحة، وإلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام. ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله. الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا. إنه هو السميع البصير. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. اتل ما أوحي إليك من الكتاب وأقم الصلاة. إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر. اتل ما أوحي الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر. يا ربي صل، صل عليه وسلم. يا ربي صل، صل على محمد. يا ربي صل، صل عليه وسلم. يا ربي صل، صل عليه وسلم. يا ربي صل، صل على محمد. يا ربي صل، صل عليه وسلم. يا ربي صل، صل على محمد. يا ربي صل. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا فتحنا لك فتحا مبينا. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalam ala asyrafil mursalin, sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana, innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli, wa saddid lisani wahdi qalbi bi بحق نبيك محمد صلى الله عليه وسلم. قال الله تعالى في القرآن الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. صدق الله العظيم. Sè bhâdhân kaulâ molja'aghi sadhâjâ para habaib, wabil khusus Ketua Ta'mir Masjid Besar Nurul Islam Kapongan, Al Habib Yahya Aziz bin Habib Abdurrahman Al-Kaf, bân jhughân dâ' sadhâjâ para kiyai, para tokoh agama, para ustad, para muallimil Qur'an, para pejabat pemerintah, wabil khusus Forkompimcam Kecamatan Kapongan. Alhamdulillah, kompak hadir. Bapak Camat Kapongan hadir, Bapak Kapolsek Kapongan, alhamdulillah, hadir, Ajum Komisaris Polisi, Bapak Sukamto. Alhamdulillah, beliau dari Besuki, para ajunan. Oke. Hadir jhughân èngghi Bapak Kepala Desa Kapongan bân Kesambi Rampak. Alhamdulillah, kompak. Mungkin bâdâ sè ta' èsebbhut, mewakili menteri pola. Sobung, ngghi. Alhamdulillah, bersama jamaah Masjid Besar Nurul Islam Kapongan, kaum muslimin, muslimat, rahimakumullah. Sè samè-samè èrahmatè sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah. Sokkor dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala, malem sa'at mangkèn, malem molja, kita akompol è tempat sè molja, è dâlem rangka memperingati acara sè molja, sè hanya terjadi dâ' Nabi sè molja, sè èmolja'aghi sareng Allah, Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, peringatan Isra Mi'raj Nabi sallallahu alaihi wasallam sè èbâdâ'aghi Ta'mir Masjid Besar Nurul Islam Kapongan. Sadhâjâ ka'ènto dalam rangka tasyakur, mewujudkan rasa syukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala sè ampon bânnya' aparèng nè'mat, rahmat, hidayah, inayah, ma'unah dâ' bhâdhân kaulâ sareng ajunan sampè' mangkèn ka'ènto. Alhamdulillah, nè'mat cè' bânnya'na. Torè pabânnya' asokkor dâ' Allah. Alhamdulillah, sampè' mangkèn ta' ghâ'-pegghâ' nè'mat dâri Allah. Torè jhâ' ghâ'-pegghâ' asokkor dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nè'mat dâri Allah ka'ènto ros-terrosan toron dâ' kita sampè' dhetik mangkèn. Torè kita ros-terrosan asokkor dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nè'mat sè utama èngghi ka'ènto kita èpadhâddhi ommatta Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kita èparèngè hidayah iman bân Islam. Nè'mat sehah wal afiyah, nè'mat kasempatan bân kakowadhân. Malar moghâ rabuna para ajunan è tempat ka'ènto dhâddhiyâ cathetan amal sholeh, dhâddhiyâ cathetan ibadah, dhâddhiyâ maghfirah, amponanna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pa'-teppa'an ghi' bâdâ bulân Rejjeb ka'ènto, insyaallah sadhâjâ èamponè dhusa-dhusana sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akompol è tempat ka'ènto, è dâlem rangka kita jhughân munajat dâ' Allah. Nyo'on dâ' Allah napa hajat-hajadda, karettekkaghi dâlem pangghâliyân kita. Utarakan dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala, sampaikan dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala. È kennengngan sè molja, acara sè molja, kita ka'ènto insyaallah termasuk orèng-orèng molja dhunnya sampè' akhèrat. Tekka' hajat sadhâjâ. Hajat kaangghuy abâ', kaangghuy keluarga, kaangghuy pekerjaan kita. Mungkin sadhâjâ niyatan-niyatan para ajunan karta kaghi, insyaallah èkabul sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Palèman dâri tempat ka'ènto sè sompek èpajembhâr bi' Allah. Ghi, ghellâ' mangkata ka masjid sompek, rèbek, serbek ka'ènto. Ghi, insyaallah dâpa' ka masjid pon nyaman. Nèka hikmahnya para ajunan apol-kompol nga' nèka. Èngghi. Tao nèng dhâggi' palèmanna. Sompek polè, èngghi, napa bhunten? Insyaallah bhunten. Èngghi, napa sè èkasompek nèka? Napa sè èkasompek? Utarakan dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Èngghi, ngaghungè panyakè', pabârâs panyakè'na bi' Allah. Ngaghungè otang, èpalonas otangnga bi' Allah. Kor bâjâri. Èngghi. Iyâ, cècèl nè' sakonè', insyaallah pona. Lha, artèna Allah aparèng jhâlân kaangghuy bisa tekka' hajat dengan cara Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makana pasuwara'aghi. Nèka acara sè molja ka'ènto para ajunan. Jhâreng Isra Mi'raj Nabi sallallahu alaihi wasallam. Terjadi dâ' Rasulillah sallallahu alaihi wasallam selama usia Kanjeng Nabi 63. Peristiwa sè palèng hebat ka'ènto para ajunan terjadi dâ' Rasulillah, ka'ènto peristiwa Isra Mi'raj. Nèka menunjukkan barokah omor Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maka Kanjeng Nabi mengajarkan kepada kita, "Allahumma barik lana fi Rajabah." Barokah sadhâjâna ka'ènto para ajunan. Kanjeng Nabi nèka 63, kèng usia ghânèka barokah. Napa polè kaitannya dengan Isra Mi'raj? Perjalanan dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa, jauh ka'ènto para ajunan. Ya, ditempuh dengan sangat cepat. Semalam naik ke Sidratil Muntaha. "Walaqad ra'ahu nazlatan ukhra inda Sidratil Muntaha." Sampè' ka mustawa para ajunan. Dalam waktu semalam, lailan, sakejjhâ' para ajunan. Mangkana begitu Rasulillah subuh ka'ènto dâteng, menyampaikan ka'ènto peristiwa itu, tantona orèng-orèng bânnya' ta' parcajâ. Èngghi, mungkin amèmpè Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bhunten, noro' ruh dengan jasmaninya ikut para ajunan. Ghâmpang para ajunan, kaangghuy Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ghânèka hebat, tapè menurut Allah ghâmpang. "Innama amruhu idza arada syai'an an yaqula lahu kun fayakun." Langngè' ka'ènto terhampar di atas sobung tiangnga para ajunan. Sobung tiangnga. Nèka ghâmpang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bumi ini terhampar luas para ajunan. Èngghi, lautan terhampar luas. Pasèra? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bâ'-abâ' ka'ènto para ajunan. Ècèpta'aghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan proses, dengan proses 40 arè ka'ènto berbentuk nutfah. 40 arè nèka abentuk dârâ. 40 arè polè ka'ènto abentuk dhâghing bân èparèngè ruwas-ruwas tolang sareng Allah. Èngghi, è dâlem rahim èbhu. 120 arè ampon berbentuk manusia, khalqan akhar, abentuk manossa. Pasèra ghânèka? Allah. Pas èlahèrraghi kita neng è bhumè ka'ènto. Kita tidak minta lahir kita. Bân mangkèn sampè' nga' nèka èjâgâ ghi' èraksa sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sapa? Ta' bisa sè laèn ka'ènto. Allah. Peristiwa Isra Mi'raj ka'ènto manabi sobung keyakinan, sobung iman para ajunan, nèka matta nèka. Aduh, apa? Apa? Harus dengan dasar iman kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Èngghi mangkana èterrangaghi sareng Kanjeng Nabi è bâkto lagghu ghânèka. Wah, ta' bânnya' sè ta' parcajâ. Èngghi. Begitu orèng-orèng kafir ka'ènto mendengar, datang ke Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq. "Hei Abu Bakar, bâ'na yakin nabimu itu Muhammad katanya berangkat dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa terus naik semalam? Kamu yakin, Abu Bakar?" Napa dhâbuna Sayyidina Abu Bakar? "Engko' rèya yakin lebbi dâri ghânèka. Apa yang dilakukan dan terjadi dari Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, lebih dari itu saya yakin." Ca'èpon Sayyidina Abu Bakar. Mangkana Sayyidina Abu Bakar dapat julukan As-Siddiq. Selalu membenarkan apa yang terjadi pada diri Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Nèka. Ghi, tanpa keimanan ndak bisa para ajunan. Alhamdulillah, kita èparèng iman sareng Allah. Dhâbuna Allah, è dâlem Qur'an bâdâ tentang Isra, è dâlem Al-Qur'an bâdâ tentang Mi'raj. Napa lè-ollèna dâri Isra Mi'raj è Qur'an nèka bâdâ lengkap sadhâjâ. Ta' yakin ka Qur'an, berarti kafir. Ta' yakin ka Qur'an, berarti murtad ampon. Èngghi. Jhânjhi-jhânjhina Allah. Mon amal soleh, ibadah, takwa, ka'ènto maso' sowarghâ. Mon dhusa, dholim, cem-macemma, ka'ènto para ajunan naraka. Lha, ghânèka peristiwa Isra Mi'raj. Jhânjhina Allah è Qur'an. La yukhliful mi'ad. Allah Subhanahu wa Ta'ala ka'ènto manabi ajhânjhi, ongghuwân ongghu. Èngghi, ongghuwân ongghu, payakin jhânjhina Allah. Bânnya' jhânjhina Allah ka'ènto para ajunan. Bânnya'. Sampè' ka masalah-masalah rajhekkè. Lha, ka'ènto. Nèka perjalanan para ajunan, ghi. Belum menuju ka'ènto, ghi. Belum Isra, belum Mi'raj. Nèka bisa sampè' 3 jam nèka. Èngghi, kellar 3 jam. Ta' kellar mbiyan. Ta' kèra kellar, èngghi. 3 jam, mon kellar ètambâ'âna satengnga jam aghi'. Èngghi, peristiwa Isra Mi'raj nèka. Banyak peristiwanya ka'ènto para ajunan. Kita ambil intinya saja. Èngghi. È bâkto ghânèka Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam sossa manusiawi. Karena manusia Kanjeng Nabi. È bâkto ghânèka Kanjeng Nabi berduka karena dua orang yang dicintai Kanjeng Nabi ka'ènto wafat dalam waktu yang dekat. Nèka, dalam setahun ka'ènto dua orang yang dicintai. Orèng ghânèka curhatan Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi merasa kesepian. Istrinya Sayyidah Khadijah wafat, pamannya Abu Thalib ka'ènto wafat. Orang-orang yang mencintai Kanjeng Nabi, dicintai oleh Kanjeng Nabi. Lha, dâlem kabâdâ'ân nga' ghânèka, sossa, Allah onèng para ajunan. Maka èpaghuli Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam sareng Allah, èpaghuli berangkat Kanjeng Nabi ka'ènto dâ' Masjidil Haram, nyemma'è Baitullah, Ka'bah. Nèka. Lha, kita menceritakan Masjidil Haram, kita membayangkan, sè pon haji, sè pon umroh, membayangkan, ghânèka Baitullah, di situ tempatnya, di situ Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. È kamma-kamma tempat èmaso'è sareng Kanjeng Nabi, molja. È kamma-kamma kennengngan kamaso'an Kanjeng Nabi, molja. Ka'ènto. Tempat, napa polè manossa, kamaso'an Kanjeng Nabi, molja. Nèka. Nèka tempat masjid, molja. Selalu kamaso'an Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maulid mabâdâ, mi'rajan mabâdâ, Nuzulul Qur'an mengadakan. Ka'ènto para ajunan, sholawatan dikumandangkan. Ka'ènto molja. Abâ'-abâ' ka'ènto terro molja'a, pamaso' Kanjeng Nabi. Pamaso' Kanjeng Nabi dâ' abâ' ka'ènto. Ke rumah-rumah kita pamaso' Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Molja. Èmolja'aghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mekkah, manabi ta' kamaso'an Kanjeng Nabi, menjadi kota biasa para ajunan. Kota Mekkah. Tapi begitu kamaso'an Kanjeng Nabi, Makkatul Mukarramah, ka'ènto. Madinah, ka'ènto. Manabi ta' kamaso'an Kanjeng Nabi, kota Madinah biasa. Èngghi, tapè kamaso'an Kanjeng Nabi, Madinatul Munawwarah. Tèra', berkilau para ajunan. Èngghi. 13 taon è Mekkah, 10 taon è Madinah. Ka Masjidil Aqsa. Masjidil Aqsa kamaso'an Kanjeng Nabi, molja. Molja, èngghi. Kita membayangkan Masjidil Haram. Èngghi. Sè haji, sè umroh, pon onèng. Sè bellum haji, bellum umroh, mandhâr moghâ èpaberangkata sareng Allah. Kor adaftar. Insyaallah, manabi urusan umroh, adaftar ka Habib Yahya. Èngghi. Langsung berangkat. Èngghi. Ka'ènto para ajunan, èngghi. Makkah, empon jhâ' lan-jhâlânan ka Eropa, ka Afrika, ka Amerika, bâdâ napa? Èngghi, ka Mekkah, ka Madinah. Ghânèka pertama. Èngghi. Nah, setelah itu mau ke mana terserah. Èngghi, melihat kekuasaan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi pertama, Mekkah, Madinah. Èngghi. Nèka sè pertama. Ziarah ka'issa'. Èngghi. Masjidil Haram. Nabi berada di sisi Baitullah. È semma'na Hijr Ismail. Di semma'na Hijr Ismail, Kanjeng Nabi muttaji'an, ghi, bâk marobbu, bâk memiringkan badan. Ka'ènto bâdâ perasaan sompek, ya manusiawi para ajunan, sossa ghânèka berduka. Èngghi, kehilangan dua orang yang dicintai. Allah onèng para ajunan, langsung èpatoron malaikat Jibril alaihissalam. Bânnè ghun dâteng malaikat Jibril, ngèbâ lè-ollè dâ' Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Napa lè-ollèna? Èsemma'è Rasulillah pas èajhâk ka somor Zamzam. È Mekkah ka'issa' bâdâ somor Zamzam, èajhâk dâ' ka'issa'. Akhirnya Kanjeng Nabi ka'ènto èosap sareng malaikat Jibril. Aèng Zamzam ka'ènto dipegang oleh malaikat Jibril, èosap ka dâdâna Kanjeng Nabi. Aèng Zamzam molja sampè' mangkèn para ajunan. Molja aèng Zamzam. Meminum air Zamzam sesuai dengan niatnya, tekka hajat. Èngghi. Neng-enneng è Masjidil Haram, mulai dhuhur, asar, ka maghrib. Èngghi. Èngghi, kowat para ajunan, bisa kowat. Èngghi. Ta' terro kajeddhingnga. Karena napa? Ngènom aèng Zamzam. Nyo'on ka Allah, èpakowat lèngghi neng Masjidil Haram. Kowat dhuhur, asar, ka maghrib. Èngghi. Enten ta' ka belakang, ta' kajeddhing, enten tettep ka'ènto èpakowat bi' Allah. Sara mon è masjid-masjid ka'ènto, masjid-masjid sekitar kita. Ka'emmana bâdâ. Èngghi. Molaè sobbhu mala. Ka dhuhur, ka asar, ta' palèman sakalè. Bâdâ. Èngghi. Mon bâdâ ghânèka, buru dâri sè nagi otang. Èngghi. Maso' ka masjid. Ta' kèra bâdâ para ajunan, ta' kèra bâdâ. Coba. Kol-kol 10, èngghi. Kol-kol 9, congngo' ka'ènto. Ghi bâdâ sèttong, dhâggi' kalowar polè, èngghi. Ghi bâdâ kalowar polè, nèka. Oh, mon Masjidil Haram nèka sepanjang waktu nèka para ajunan, molja. Ya kan? Ka'issa' diusap. Diusap ka'ènto bukan berarti dikeluarkan kotorannya. Kanjeng Nabi nèka ta' ngaghungè kotoran. Nèka. Nèka memberikan isyarat karena Kanjeng Nabi ka'ènto diundang oleh Allah, dâpa'a ka Allah, ngaddhebbhâ dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala terlebih dahulu bersih. Bersih apanya? Bersih hatinya. Ka'ènto. Orèng mon ngaddhebbhâ ka Allah, bersih hatinya. Karena ajaran Kanjeng Nabi ka'ènto membersihkan hati, bânnè membersihkan jasmani. "Ya ayyuhan nas, qad ja'atkum mau'izatum min rabbikum wa syifa'un lima fis sudur wa hudan wa rahmatun lil mu'minin." Nèka ajaranna Kanjeng Nabi nèka kaangghuy orèng yang beriman, ka'ènto para ajunan, manusia-manusia yang beriman, ajaranna Kanjeng Nabi syifa'un lima fis sudur, masèhat rohani. Èngghi. Sobung hubungannya dengan bhâdhân. Tapè mon rohanina pon sehat, insyaallah bhâdhânna noro' sehat. Orèng sè sehat bhâdhânna, belum tentu rohanina sehat. Nèka. Panyakè'-panyakè' atè bâdâ neng è dâdâ, ta' bisa nyambung ka Allah. Ngaddhebbhâ ka Allah nèka sulit, berrâ' para ajunan. Mangkana asolat ta' khusu', solat in-mainan, solat ta' teppa' ka bâktona, ghânèka ghi' bâdâ panyakè'-panyakè' è atè. Mon ngèrèng lampana Kanjeng Nabi, insyaallah nèka nyaman, nikmat. Hati dulu bersihkan. Hati bersihkan. Lah, itu Rasulillah dibasuh. Kalau Kanjeng Nabi tidak ada kotoran, nèka. "Wa ma akhrajal amlaku min qalbihi adzan, walakinnahum zaduhu tuhran ala tuhri." Bukan dikeluarkan kotorannya karena sobung, tetapi ditambah, ditambah, dan ditambah, semakin bersih, semakin suci Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ka'ènto èlang sobung sombong, sobung angko, iri, dengki, sobung para ajunan. Nèka. Kèng kabânnya'an manossa nèka tidak diperhatikan. Sè diperhatikan nèka panyakè' bhâdhân. Èngghi, sampè' kèr-mèkkèr, adhâ'ârâ kèr-mèkkèr. Nèka, bâdâ jhâjhân, ta' lowang sakalè nèka. Nèka ta' lowang sakalè nèka, kamma. Ta' disentuh nèka. Dhâ'ârâ, bu. Anu, kencing manis. Bânnya' ghulâna. Anu, bânnè karena ghânèka, sengka sè adhâ'ârâ. Èngghi, sengka. Dhâddhi pagghun dibuat hiasan, ya. Iyâ, torè dhâ'âr sambil lalu. Èngghi. Ya, mon bhunten ghi buntu. Èngghi. Ini ta' lowang sakalè, Bu. Nèka, ta' lowang sakalè. Jhâ' sènga' ta' ketua takmir memberikan contoh, ngabit duwâ'ân ghâllu. Èngghi, dhâggi' sè laèn nèro. Ghânèka pagghun bâdâ ka'dinto. Ta' lowang sakalè. Pagghun, tadâ' sè dhâ'âr. Èngghi. Torè sambil lalu para ajunan. Nèka bâk lanjhâng nèka. Ini belum berangkat, ghi' bâdâ è Mekkah. Èngghi. Èngghi, ghi' bâdâ è Mekkah nèka. Èngghi. Ghi' èsèram dengan air Zam-Zam yang ada di Mekkah. Coba oladhi empèyan aèng Zam-Zam sampè' mangkèn kan molja. Molja aèng Zam-Zam ka'dinto. Bâdâ peneliti dari Jepang, para ajunan ghi. Meneliti aèng nèka. Air ini, air ini, air ini, air ini. Sampè' air sè jhâu dâri manossa. Aèng sè jhâu dâri manossa. Hutan-hutan ka'dinto èsarè, ghi, diteliti nèka. Diperiksa, diperiksa. Ghi, bâdâ aèng sè bagus ka'dinto. Ah, ternyata air yang bagus itu diperdengarkan ayat-ayat Al-Qur'an. Ka'dinto bâdâ. Aèng-aèng sè jhâu ghânèka, jhâu nèka, ta' pernah mèreng ayat-ayat Allah, ka'dinto para ajunan menakutkan. Seakan-akan gelap, seakan-akan ada makhluk di dalamnya, menakutkan. Bâdâ aèng sè bagus ghânèka. Di botol itu ada air yang bagus karena sering mendengarkan. Tapi begitu diambilkan air Zam-Zam sè bâdâ è Mekkah, pas èteliti sareng orèng Jepang ghânèka, aduh, orèng Jepang ghânèka heran. Karena jernih, bersih, dan muncul kristal-kristal yang indah, para ajunan. Akadhiyâ mutiara-mutiara. Ma' bisa? Karena aèng Zam-Zam sampè' mangkèn selalu mendengarkan zikir kepada Allah. Napa makhluk sè adzikir? Allahu Akbar, labbaik Allahumma labbaik. Wuh, nyebbhut asma Allah, asholawat ka'dinto. Di sekitarnya bâdâ aèng Zam-Zam, mangkana mandi aèng Zam-Zam ghânèka. Èngghi. Aèng Zam-Zam. Empèyan hadir, datang sendiri di sumur Zam-Zam, ambil. Ini yang asli. Ah, ghânèka. Ghâbây lè-ollè mon umroh. Ghânèka sè èarep lè-ollèna. Èngghi. Aèng Zam-Zam dengan doanya. Molja aèng Zam-Zam. Karena napa? Disentuh oleh Rasulillah. Napa polè malaikat Jibril alaihissalam. Setelah itu, sambil lalu diisi. Nah, nèka lè-ollèna. Lè-ollèna. Èssèna napa? Ilman wa imanan wa yaqinan wa hilman. Èssè ilmu sareng Allah, Kanjeng Nabi ka'dinto. Èssè'è keyakinan mantep, keimanan mantep, èssè'è sifat-sifat kasabbhârân, sifat-sifat nubuwah maso' dâ' Kanjeng Nabi. Siap untuk berangkat, maka berangkatlah bersama malaikat Jibril. Bâdâ riwayat didampingi malaikat Mikail sè maghi rezeki kepada kita. Berangkat, jauh perjalanan, tapi nèka datar perjalanannya. Datar. Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa, neng è attas bhumè nèka, datar. Ada kendaraan, kendaraan nyamana buraq. Bu, Bapak, hati-hati. Manabi kita mendengar kata buraq, oke, kata buraq, kita yakin yang dipakai oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bânnè ghâmbhâr sè bâdâ è pasar, sè èjhuwâl rèng-orèng ghânèka, sè èampar è tana ghânèka para ajunan, èngghi bâdâ ayat-ayatnya, nèka. Ngghi, ta' osa pasang neng è compo', takut salah meyakini ini yang ditunggangi Rasulillah. Salah. Ma' bisa alukis buraq, karena memang bâdâ ulama sufi para ajunan bisa membayangkan, karena è kètab ka'dinto diceritakan, dikisahkan bagaimana raut wajah dan bentuk buraq. Mulai dari badannya, tidak lebih besar dari jaran, tidak lebih kecil dari keledai, dilukis nèka. Makhluk sè tanggung nèka, pipinya begini, hidungnya begini, dilukis para ajunan dengan hayalannya ka'dinto. Jangan diyakini, itu hayalan. Memang dia mempunyai keistimewaan melukis para ajunan. Tapi jangan diyakini. Ta' usah pasang ghâmbhâr ghânèka neng è po'-compo'. Takut salah kita mengartikan itu. Ngghi, fotona sampèyan pon pajhâng. Ngghi. Rèng seppo, embah pajhâng pon, ru-ghuru pajhâng ghânèka, jelas. Jelas ghânèka pon. Èngghi. Buraq, siap. Cepat para ajunan, karena jauh berhenti è lèma' kennengngan. Lèma' kennengngan. Sèttong berhenti di Thaibah. "Ya Muhammad, inzil hahuna fasalli." Muhammad, kita turun di sini, kita sholat. Perintah sholat belum. Tapi malaikat Jibril alè-ollè dari Allah. Sholat itu nanti begini, Muhammad. Ya, begini nanti sholat. Ditiru oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. "Bâ'na tao, Muhammad, ini tempat apa?" Ta' onèng Kanjeng Nabi. "Ini namanya Thaibah. Ajunan Muhammad bhâkal hijrah ka ka'dinto." Akhirnya Thaibah yang sebelumnya juga disebut Yasrib berubah menjadi Madinatul Munawwarah. Peristiwa Isra Mi'raj 1 tahun sebelum hijrah ke Madinah. Nabi sebelum ke Madinah 1 tahun. Akhirnya hijrah ongghu Kanjeng Nabi. Thaibah, Madinatul Munawwarah, kamaso'an Kanjeng Nabi. Kemudian berangkat yang kedua, berhenti di Najran. Najran ka'dinto ibarat pohon besar. Ngghi, pohon besar. Pangètèkanna Nabi Musa, tempona ètabâng sareng Fir'aun laknatullah alaih. Bisa terhalang. Tidak tampak Nabi Allah Musa alaihissalam karena mau dibunuh oleh Fir'aun. Ca'èpon malaikat Jibril turun di sini, sholat. Ini tempat yang mulia. Jalan polè. Bâ'na tao, ini yang ketiga apa, Muhammad? Tidak tahu. Ini Tursina. Kallamallahu Musa taklima. Dialog Allah dengan Nabi Musa alaihissalam. Menurunkan wahyu. Ini, kita sholat di sini. Ini tempat suci. Keempat, berangkat. Berhenti di Baitil Lahmin. Mangkèn èsebbhut Bethlehem, tempat lahir Nabi Isa. Tempat yang suci. Lahirnya Nabi Isa tempat yang suci. Bukan lahirnya Nabi Isa di kandang kambing, para ajunan. Kalau di kandang kambing tidak akan diperintahkan sholat oleh malaikat Jibril, tapi Baitil Lahmin, ka'dinto tempat yang suci, sholat di situ. Empat. Kemudian masuklah ke Masjidil Aqsa. Pertanyaannya, mengapa èmolaè dari Masjidil Haram dan mengapa berakhir di Masjidil Aqsa? Masjidil Haram ka'dinto, para ajunan, manabi ditarik lurus, tarik lurus nèka Masjidil Haram, ngghi, bâdâ Ka'bah, ditarik lurus ke atas, terus lurus ke atas, langit lapis satu, dua, tiga, terus ke atas, ka'issa' bâdâ nyama atau istilah Baitul Ma'mur, tempatta malaikat atawaf. Tempat malaikat atawaf. Di bumi, di Masjidil Haram atawaf, di langit malaikat bertawaf di Baitul Ma'mur, Masjidil Aqsa. Kalau ditarik lurus, Palestina ghânèka, ditarik lurus, ghânèka bâdâ babun, pintu, tempat keluar masuknya malaikat. Keluar masuknya malaikat. Lah, ketika Nabi sallallahu alaihi wasallam ka'dinto maso' ka Masjidil Aqsa, malaikat ka'dinto turun lewat pintu itu, tahu kalau di situ ada Rasul sallallahu alaihi wasallam, digerakkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, toron ka'dinto malaikat. Sampè' malaikat adhâbu dâ' Rasulillah sallallahu alaihi wasallam neng è Masjidil Aqsa, "Ya awwalu, ya akhiru, ya hasyiru." "He Muhammad, engkau yang pertama." Kanjeng Nabi nèka pertama, para ajunan. Pertama. Sebelum laènna ècèpta'aghi, Kanjeng Nabi pon ècèpta'aghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Malaikat Menyambutnya dengan "Ya Awwalu". Mon bhâdhânna dâteng dhi-budhi lakar. Bhâdhânna lahir 12 Rabiul Awal, taon gajah, ka'ènto, molodhân ghânèka. Èngghi, itu jasadnya. Tapi roh Nabi bersamaan dengan nur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebelum segala sesuatu diciptakan. Ini disebut Al-Awwal. Al-Awwal. Malaikat menyebutnya seperti itu. "Wa idza barazta ila syahada akhiran, wujudu maujudu li ruhika lil wara quddamu." Bhâdhânna lahir dhi-budhi, tapi ruhnya bersamaan dengan nurnya dâteng palèng ngadâ'. Nèka hebat. Malaikat menyebut juga, "Ya akhiru." Disambut dengan "Ya akhiru". Rasulillah ka'ènto yang terakhir. È tempona paghi' neng akhèrat para nabi, para rasul tidak bisa nolong ommat. Ternyata yang bisa Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Ghi' èsarè, "Ummati, ummati. Ummati, ummati." Oh, bâdâ è naraka tang ommat. Nèka, nyo'on ka Allah, èparèngè mandat yang kes para jun, yang terakhir nolong ommatta Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ya Hasyiru, sè mapolong, yang menghimpun nanti untuk kita bersama-sama berbondong-bondong bersama Rasulillah. "Wasiqal ladzina taqau ilal jannati zumara." Bersama-sama, karena nèka kita pon èangghep lulus, maso' berbondong-bondong ka sowarghâ asareng Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Terakhir ka'ènto, terakhir. Èngghi. Makanya disebut tiga itu oleh malaikat. Akhirnya malaikat ikut sholat. Yang memimpin Nabi sallallahu alaihi wasallam ampon ngaonèngè cara-cara sholat di Masjidil Aqsa sholat. Mangkana tiga masjid nèka molja di dunia. Masjidil Haram, Masjid Nabawi, bân Masjidil Aqsa è Palestina. Tiga masjid nèka termulia. Èngghi. Neng è Madinah bâdâ Masjid Nabawi. Tapè bâdâ masjid nè'-kènè' para ajunan saparona nèka. Saparona nèka Masjid Quba. Separuhnya ini. Itu yang didirikan pertama oleh Rasulullah di Madinah. Sampai Rasulullah mengatakan, "Siapa yang masuk ke sini, sholat dua rakaat saja, pahalanya sama dengan satu kali umroh." Pahalanya sama dengan umroh. Dhâddhi orèng ka Mekkah, èngghi, ka Madinah, bisa umroh polè manabi maso' ka Masjid Quba. Nèka. Itu masjid-masjid mulia karena tanahnya sudah mulia. Tanahnya sudah mulia kamaso'an Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Insyaallah nèka Palestina nèka molja bâdâ Masjidil Aqsa. Èngghi, yang dihadapi gitu orang yang dolim, kelompok yang dolim. Ghi mulai dari Nabi Allah Musa alaihissalam sudah menentang, menentang. "Sami'na wa asaina." Abdhina, ya Nabi Musa, onèng ghânèka dâri Allah, tapè enjâ'. Engko' ta' ngamallaghina, jâ'. Mon cintana ka Nabi Musa, cinta. Enjâ' ta' ngamallaghina engko'. Ta' ngamallaghina. "Sami'na wa asaina." Ghi. Mon ommatta Kanjeng Nabi, "Sami'na wa ata'na." Iya. Kami mendengar itu ajaran dari Allah, saya taat. Nah, ghânèka. Mangkana lè-ollèna solat ka'ènto, begitu ada kumandang adzan, rentetan adzan dari Allahu Akbar sampai terakhir, "La ilaha illallah," ka'ènto, itu jawabannya, "Sami'na wa ata'na." Saya mendengar, saya taat. Mendengar, taat. Jadi, mon ngèdhing adzan, pas tidak taat, tidak taat, bukan seperti sami'na wa asaina umatnya Nabi Musa. Tapi itu sami'na wa kopokna. Iya. Iya. Èpakopok paghi' sareng Allah. Èngghi, èpakopok. Ta' mèrengngaghi, bâkto ajhâlân ka naraka, èpanggil, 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 pagghun dhing-ngèndhing ka naraka. Èngghi, èpakopok pon sareng Allah. Ya. Ghânèka para ajunan, tempat-tempat yang mulia, persiapan untuk Mi'raj. Ya, Mi'raj. Di perjalanan Isra dan Mi'raj ka'ènto, ada hal-hal yang diabadikan, para ajunan. Èngghi. Manabi mangkèn nèka acara, acara, ya. Ceramah saya sekarang ini dihadiri oleh para tokoh agama, tokoh masyarakat, jamaah. Syuting, ya. Syuting, ya, syuting. Siaran langsung bisa. Saya tak bisa sempat siaran langsung, besok bisa mengikuti, ka'dinto. Ini ada syutingan. Begitu juga para ajunan, belum terjadi peristiwa kiamat, belum ètantowaghi sowarghâ naraka, pon ètampa'aghi, ya sowarghâ, ya naraka. Arèya ghâmbhârânna. Makanya begitu Rasulullah berangkat Isra Mi'raj, nèka peristiwa-peristiwa bânnya' para ajunan. Ghi, peristiwa yang di surga, peristiwa yang di neraka. Manabi ditampakkan yang di surga, mèsem Kanjeng Nabi pèrak senneng. Begitu ditampakkan sè naraka, nangis Kanjeng Nabi ka'dinto para ajunan. Menangis Kanjeng Nabi. Nah, ini beberapa yang akan saya sampaikan. Mator moghâ ollè barokana. Sè sowarghâ. Sè sowarghâ. Wa ata ala qaumin yazra'una fi yaumin wa yahsuduna fi yaumin. Nabi èpatampa' sareng Allah bâdâ manossa-manossa, bâdâ kaum manossa-manossa, kompolan manossa, samè-samè nanem, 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 ghi. Begitu pindah ka ka'issa', ka'dinto pon molaè abuwâ. Molaè abuwâ. Ka ka'issa' nèka siap dipanen, pon. Ka'issa' ta' marè nèka siap dipanen. Èngghi. Hari ini menanam, waktu itu juga dipanen. Diambil hasilnya. Mèsem Kanjeng Nabi, "Adhu, cè' ontongnga orèng rowa." "Ya Jibril, man haula'i?" "Jibril, pasèra ghânèka orèng? Pasèra, ya Jibril?" "Haula'i min ummatika, ya Muhammad." "Arowa kabbhi ommatta ajunan, ya Muhammad." Wuh, cè' sennengnga pèrak Kanjeng Nabi. Apa amalanèpon? Apa amalanèpon? Nèka, di surga ada seperti itu nanti, apa amalnya? "Yujahiduna fi sabilillah bi amwalihim." Mereka-mereka yang jihad di jalan Allah dengan harta. Bâdâ orèng nyebbhut harta tidak dibawa mati. Salah. Harta itu dibawa mati. Fisiknya tidak dibawa mati. Punya rumah tidak dibawa rumahnya. Punya mobil, ta' èkèbâ mobilla. Èngghi. Punya pekarangan, punya ini, ini, sawah dan sebagainya, ta' èkèbâ. Ta' èkèbâ. Iya. Tetapi harta itu dibawa mati. Empèyan manabi ngaghungè compo' pa'-empa'. Angghuy dhibi' pon tello'an. Ghi, kaangghuy dhibi', kaangghuy ana', ghi, tello'an. Ha, mungkin sèttong èpakontrak, silahkan. Kèng sè sèttong èdina kaangghuy napa? Kaangghuy rumah tahfidz. Rumah belajar Al-Qur'an. Rumah kajian-kajian Islami, rumah untuk kegiatan sosial kemasyarakatan, èngghi. Rumah untuk pendidikan Islam, untuk anak-anak yatim, ghânèka sè èkèbâ matè, èngghi. Jelas pon ghânèka. Karena itu berjuang di jalan Allah dengan harta. Pertama itu, orang-orang mati itu sè bâdâ neng è kobhur para ajunan, manabi ètanya'aghi, kan terro kalowara polè, terro abâliyâ polè ka dhunnya. Mon ètanya'aghi pangaterrona, abâliyâ polè ka dhunnya. Tanya'aghi polè. Mon la dâpa' ka dhunnya, bâ'na anu apa? "Fa asaddaqa wa akun minas sholihin." Jawaban pertama, "Engko' asadeka'a." Karena pon onèng para ajunan, ghânjhârânna orèng sè asadeka nèka luar biasa. "Wa akun minas sholihin," dan saya akan menjadi orang yang soleh. Ibadahna bhâghus, orèngnga bhâghus, hubungannya dengan Allah, dengan masyarakat, dengan manusia bhâghus, soleh. Nèka. Sè pertama, fa asaddaqa. Nah, abâliyâ ka dhunnya, asadeka'a. Karena onèng merasakan. Mangkana harus dengan iman. Hatta atanal yaqin. Dâgghi' empèyan ngoladhi, "Adhu, ongghu-ongghu ya janjina Allah." Mon pon melihat dengan nyata. Èngghi. Jangankan nanti di akhirat, è kobhur, è kobhur. Huh, ko' terro abâliyâ. Sadhâka'an ko'. Lah, sadhâka nèka. Sadhâka'an-sadhâka'an nèka. Bu, kecil, tapi menurut pandangan Allah. Nèka panèn empèyan nèka. Èngghi. Empèyan nyombhâng samampu empèyan, aèng, jhâjhân ka'ènto, cem-macem. Bâdâ, ghellâ' bâdâ sompil, ma' la tadâ' rèya. Apa? Èngghi. Lowang, pon. Lowang, alhamdulillah. Èngghi. Satu kue itu, oh, dalam acara yang mulia, nyombhâng obâng empèyan. Èngghi. Insyaallah èghântè'è bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Rajâ ghântèna. Nanem sèttong, tombu bhungka. Sabhungka, sab'a sanabila, bâdâ pèttong ranca', fi kulli sumbulatin mi'atu habbah, saranca' bâdâ 100 buwâ, mon papètto', 700. Wallahu yudha'ifu, tambâi polè berkelipatan. Èngghi, tambâi polè sareng Allah. Padahal ghun pèra' satu namanya, obâng 100.000. Semen sasak, ka'ènto para ajunan, untuk pembangunan-pembangunan ibadah, tempat ibadah. Woh, tercatat di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sadhâka. Ta' kakabbhi èparèngaghi enten. Ta' kakabbhi. Mon kabbhi èparèngaghi, empèyan sala. Karena apa? Empèyan bisa menderita. Èngghi. Èparèngaghi kabbhi. Wah, engko' andi' rèya, bâghi la kabbhi, bâghi kabbhi. Bâh, malarat pas. Dâ' remma kaangghuy ana', makannya anak dan sebagainya. Dikendalikan sebagian saja. Nèka. Nèka. Mangkana, Pak, manabi omor 40, ca'èpon Allah è Qur'an, manabi omor 40, nèka bânnya' sè omor 40, èngghi. Bânnya' nèka. Maka mala è attas 40 bânnya'. Nèka. 40, 45, 50, 28. Èngghi. Kita 40, nah. Èngghi. Nèka, ca'èpon Allah è Qur'an, mon omor 40, tandhâna pon bâdâ hal sè èkorangè dâri kondisi tubuh. Manabi Qur'an èsebbhut sudah gemetar. Tanang nèka, menggenggam ta' kowat pon. Dhâddhi manabi è compo' bâdâ galon èssè aèng, ka'issa' bâdâ orèng omor 40, 45, 49, 40-an, nèka nga'-lènga'an. Èngghi. Nyarè ana', nyarè sapa sè mèntaè tolong, èngghi. Polè, ta' kowat pon, ta' kowat. Nèka. He, omor 40, ca'èpon Allah. Nèka. Jhâ' wat-kowat, jhâ' ken-sekken negghu' dhunnya. Lorghâi. Lorghâi. Kaangghuy akhèrat. Lorghâi. Mon sekken, ngghi, biasanya kesuksesan seseorang usia sampai 40 ka'ènto. Sudah diketahui. 40 ka'ènto. Èparèngè sukses, ah, ma' nyaman. Buh, sajân serret. Sajân serret, bahaya nèka. Karena nanti akan ke 50. 50, è Qur'an nèka, pandangan sudah mulai buram. Kodhu ngangghuy kacamata. Mon ngajhi ta' ngangghuy kacamata, ta' titikna duwâ', bisa pa'-empa' titikna ka'ènto. Posang èbâca'an apa rèya? Èngghi. Molaè pon. Èngghi, nga' nèka pon. Aro sapa sè dâteng, yâ? Sapa? Molaè pon. Èngghi. Ha, mangkana omor 50, èngghi, dididik oleh Allah, ta' osa la'-mancella'. Èngghi. Dididik oleh Allah ka'ènto. Adâ' la, ta' kowat la. Èngghi. Ghâghâ'na dhibi', wah. Orèng laèn sala. Apa? Ah, ta' osa pon. Pandangannya menggunakan pandangan mata hati. Mon la'-mancella', permusuhan. Èngghi. Satu sama lain saling curiga. Èngghi. Tapi kalau pandangan mata hati, itu dengan kasih sayang. Bâdâ nèser. Nèser, ka'ènto. Mau menolong. Itu yang dididik oleh Allah. Napa polè omor 60? Rè sè 60. Termasuk kaulâ nèka. 60. Nyamana pensiun. Padâ bi' Ustaz Saifi ka'ènto. 60 pon. Napa 60? È Qur'an. Bâdâ sè apermisi ka adâ' omor 60. Napa? Maaf. Ghighi. Ngalto' pon, engko' berangkata kaadâ', ya. Sudah berguguran, ngghi. Engko' berangkata kaadâ', ya. Nèka, artinya gugur, siap untuk dikubur. Iya. Harus abidhâk. Èngghi. Sudah mulai, bâdâ sè minta izin pon. Secara langsung dan tidak langsung ka'ènto. Berguguran. Èngghi. Ta' parcajâ, kaca pon è compo' dhâggi'. Èngghi. Tanang, mata, nèka mulai pon. Èngghi. Kaka' emma'a kita. Èngghi. Nèka ajaran dari Isra Mi'raj akan menguatkan keimanan kita. Èngghi, berangkat. Sedekah tidak semuanya, sebagian saja. Èngghi. Ongghuwân bangkrut mon kabbhi. Èngghi. Wah, èparèngè rajhekkè bi' Allah. Kellar mellè Innova terbaru 2026. Oh, èsemma'è bi' orèng. Oh, bagus. Apa bâ'na? Terro. Oh, arèya koncina, ya. Arèya sorat-soratta. Kala' la. Kala'. Kala'. Hebat ya orang itu ya. Hebat. Ghun pèra' arasan èbâghi. Èngghi. Akhirnya beli Avanza keluaran baru. Kan bâk toron berarti. Èngghi. Bâk toron pon. Èngghi. Ghi bâdâ nyemma'è polè. Èngghi. Apa bâ'na? Bagus mobilla nèka. Kaulâ mon ngaghungè nga' nèka bisa silaturahmi bi' keluarga, katarètan sè bâk jhâu. Apa kamu suka? Oh, ini kuncinya, ini surat-suratnya. Kèbâ, kèbâ, kèbâ. Bâh, akhirnya mellè pickup, Pak. Èngghi. Mellè pickup. Èngghi. Èsemma'è bi' dhâghâng somangka. Semma'è, bagus pickup, keluaran sè anyar ya, pickup. Engko' mon andi' rèya lancar usaha. Lancar usaha. Ngèdhing ghânèka. Apa, apa, apa? Wah, kaulâ cè' terrona. Kaulâ pangusaha somangka, mon andi' nga' nèka kaulâ sukses usaha. Wah, bhender, roh. Ya, koncina, arèya soratta. Kèbâ. Ollè 2 minggu, lompa' sapèda motor ces-cesan. Èngghi. Sè tadâ' monyèna, wah. Sit, mo-temmo bâdâ è budi. Èngghi. Kèng bâdâ karanjhângnga è adâ'. Èsemma'è bi' èbhu-èbhu. Wuh, nyaman sapèda motor rèya. Engko' ka pasar ta' kaso. Bâlânjhâ'ân bisa maso' ka karanjhâng. Kangkong, wortel, napa bisa maso' ka karanjhâng. Nyaman rèya. Wuh, napa, Bu? Wuh, cè' nyamanna sapèda rèya. Èngghi, ècès pèra' karè nompa'. Wuh. Apa empèyan terro? Kèbâ. Kèbâ pon. Kèbâ. Ta' pa-napa, kèbâ. Wuh, kaso'on ghi, empèyan mandhâr ètambâ'âna rajhekkèna. Èngghi nga' ghânèka dâri pèrakka, Pak. Ya. Ètangalè ollè saminggu ajhâlân soko. Aghândhèng sareng sè binè', sè binè' raddhin. Èlèrèk bi' orèng. Apa lèrèk-lèrèkan? Raddhin sè ajunan. Wah, bhender, roh. Arèya kèbâ. Kèbâ, kèbâ. Arèya bânnè dermawan, bungghân. Tompes kabbhiyanna. Èngghi. Èngghi. Èngghi, sebagian saja. Ta' entar ka binè-binè sè èbâghi. Èngghi. Èngghi, mangkana ngajhi. Sebagian èkèbâ matè, ka'ènto harta. Itu gambarannya. Nèka sè nyamana sowarghâ. Begitu ditunjukkan tentang neraka, para ajunan. Bâdâ sè ghumbhi' nga' nèka, para ajunan. Keluar ka'ènto akar-akar rambutnya, nèka berdarah, para ajunan. Di tempat yang panas, nanti utuh lagi, tarè' polè. Loh. "Man haula'i ya Jibril?" Rèng binè' ghânèka. "Man haula'i ya Jibril?" "Haula'i min ummatika ya Muhammad." Ommat ajunan Muhammad. Apa? Itu yang mengumbar, yang menampakkan aurat-auratnya. Nah, ghânèka, makana tè-ngatè, Bu. Mungkin para ajunan, ibu-ibu nèka salamet pon dengan pakaian yang bagus, tapi bagaimana anak-anak kita? Èngghi, anak-anak kita dâ' remma. Ibu-ibu nèka pon bagus, ya. Kalau keluar pakai long dress, ada daster lanjhâng, akodhung, bagus pon. Tapi anak-anak kita dâ' remma? Èngghi, congngo' neng è lamarina. Angghuy nèka sè ta' sesuai dengan Islam, nèka jhâ' bâghi ka orèng, jhâ' angghuy. Nèka, jhâ' angghuy. Napa sè bâdâ è lamari ghânèka? Bâdâ tello macem seleksi empèyan. Pottrana empèyan sè SMP, SMA ghânèka, èng binè' nèka. Ma' ta' dâteng kemarahan Allah. Bâdâ tello macem. Ar-roku salasatu macemmin. Ar-rok bâdâ tello macem. Ar-raqu salasatu macemmin, bâdâ tello macem. Al-awwalu al-miniyu. Sè mini-mini, Bu, ngghi. Na', jhâ' angghuy, Na'. Bân mon angghuy arèya è dâlem dhiyâ, yâ, è kamar ta' pa-apa. Tekka' sambi aca'-lonca' ta' pa-apa. Jhâ' kalowar, Na'. Ma' ta' ollè sèksana Allah. Al-miniyu nèka artèna accekka'u. Al-nyèccèngu. Nèka. Ajhâlân nyèccèng, napa polè nompa' bèca'. Abriyân kataplak sè è compo'. Èngghi. Sambung ghânèka tapla'na bi' rokka. Èngghi palanjhâng. Nèka, nomer 2, asserrettu. Al-ngepresu. Ya, bâdâ polè. Napa? Nèka, jhâ' angghuy bâgiyân dâlem sè èangghuy kalowar. Èngghi. Assetritu. Nèka. Itu jangan dipakai, tè-ngatè, Bu. Qu anfusakum wa ahlikum nara. Jaga dirimu, jaga keluargamu dari siksaan api neraka. Èpaènga' pon Allah, sareng Allah. Dhâggi' empèyan onèng dhibi', hatta atanal yaqin. Oh iyâ, ongghu, yâ. Iyâ, ongghu, jhâ' sènga' norot engko'. Nèka sè nomer 2. Sè nomer 3, nèka bagus. Long dresun. Nah, ghânèka bagus. Sè lanjhâng-lanjhâng rowa angghuy. Kor sobung pecca'anna sampè' ka attas, ka attas nèka. Èngghi. Long dresun itu pakaian muslim, muslimah. Itu yang menyelamatkan kita. Naraka nèka bânnya' para ajunan kejadian-kejadian. Lah, sebelum Nabi sampai mendengarkan perintah dari Allah, apa itu yang disampaikan Allah? Kanjeng Nabi ditampakkan. Ngghi, "Wa ata ala qaumin turdakhu ru'usuhum." Kelompok manusia sè sama-sama negghu' kapak, mokol sèrana dhibi'. Èpokol ancor, abâli polè, èpokol polè ancor. "Man haula'i ya Muhammad, ya Jibril, man haula'i?" "Haula'i min ummatika ya Muhammad." Ommatta ajunan Muhammad. Ponapa ghânèka salana? Dusana ponapa? "Tatatsaqalu ru'usuhum anis sholatil maktubah." Berrâ' sèrana kaangghuy asolat sè lèma bâkto. Lèma bâkto berrâ'. Nèka. Lèma bâkto, Pak. Lèma bâkto, 24 mennit. Sobbhu 4 mennit, dhuhur, asar, maghrib, isya 5 mennitan. 24 mennit saarè samalem, odi' 24 jam. Ma' berrâ'. Napa sè èkaberrâ'? Bân bâktona tidak mengganggu aktivitas kita. Èngghi. Berkumandang adzan, keluar, dhuhur. Sè kantor-kantor keluar, maso' solat è ka'ènto. Tidak mengganggu aktivitas kita. Pas ta' abhâjâng terros, bhunten, marè ghi marè, pon. Arè setelah dzikiran marè, pon. Èngghi. Solatta 4 mennit pon bagus, ghânèka bi' dzikirra, insyaallah. Tapè ma' berrâ', lakar berrâ' solat ka'ènto kecuali orèng-orèng sè khusu'. Orèng-orèng sè khusu'. La khusu' nèka bânnè bâktona solat, Pak. Bânnè ghun è bâktona solat. Allahu Akbar, bânnè. Khusu' nèka dengan proses. Èngghi. Hayya 'alas shalah, empèyan, oh, arèya la maso' bâkto solat maghrib, ya, siap-siap ka masjid, ghi. Negghu' wudu pon dâri compo', la ghânèka pon khusu' empèyan. Pakaiannya sudah bersih, suci, ghi, nojjhuna ka masjid, nèka pon khusu'. Mon è bâkto solat, sobung sè pas khusu' aongghu sobung. Èngghi. Allahu Akbar, pastè cem-macem. Mangkana berjamaah palèng bhâghus. Mon berjamaah imam malopot, bâdâ sè maènga'. Èngghi. Mon solat kadhibi', Bu, sapa maènga'a? Jhâ' empèyan abhâjâng Isya kol 9 malem, è kamar, Bu. Solat Isya, engko' rèya empa' apa tello'? Sami Allahu liman hamid. Sambi mèkkèr, tello' apa empa' ya? Bu, akhèrra ètambâi. Ya la lèma'. Èngghi, amma bâdâ lèma raka'at. Èngghi. Mon berjamaah, berjamaah, imam ma' ka'ènto ta' khusu', bâdâ makmum khusu', èpaènga'. Ta' sadhâjâ imam ka'ènto pas khusu', bhunten, Pak. Èngghi. Bâdâ. Èngghi. Waladdallin. Amin. Biyasana mon waladdallin nèka kompak jamaah nèka. Amin. Laèn bi' tarawihan. Waladdallin. Min. Ya. Mon waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Maca surat. Qul ya ayyuhal kafirun. La a'budu ma ta'budun. Wa la antum 'abiduna ma a'bud. Wa la ana 'abidum ma 'abadtum. Waladdallin. Amin. Kor-pokor bâdâ waladdallin. Amin. Adâ' sè maènga'. Èngghi. Allahu Akbar. Ghulâ waladdallin du kalè, yâ. Sami Allahu liman hamidah, yâ, du kalè, yâ. Kèng noro' terros. Lah, ghânèka bhâtal. Mon ta' abhânta'an, sobung sè maènga', sobung sè maènga', sobung, ta' ponapa, ten. Ta' ponapa. Èngghi. Mon bâdâ sè maènga', abhâjâng polè. Èngghi. Tapè ghânèka surat para ajunan, sunnah ka'ènto. Manabi meninggalkan rukun-rukun, insyaallah manabi ngartè sebagai imam, nèka paling tidak berangkat dengan niat baik untuk sholat, ghânèka ècatet sebagai khusyuk dalam sholat. Èngghi. Orèng sholat berjamaah ka'ènto, napa polè pas è masjid? Imam ma' ta' khusyuk, makmum ta' khusyuk. Nèka. Imam ma' khusyuk, makmum ta' khusyuk, ollè mèlona imam sè khusyuk. Imam ma' ta' khusyuk, makmum khusyuk, ollè mèlona makmum sè khusyuk. Èngghi, sè rèpot ghellâ' padâ ta' khusyu'na. Èngghi. Èngghi, tapè jhârâng ka'ènto para ajunan, jhârâng. Èngghi. Lah, khusyuk nèka, wah, orang-orang tertentu para ajunan di dalam sholatnya. Èngghi. Sayyidina Ali karramallahu wajhah è tempona asolat, èkennèng pana. Èkennèng pana, ta' èghâressa para ajunan sampè' selesai. Sampè' selesai ka'ènto para ajunan. Èngghi. Sampè' selesai. Kalau bisa Sayyidina Ali ka'ènto meminta untuk dicabut pana ghânèka è bâkto sholat. Èngghi. Tidak akan terasa. Èngghi. Tidak terasa. Nèka nyamana khusyuk. Mon kita jauh dari itu. Tapi kalau proses kita, èka niat ka masjid, mau berjamaah, siap dengan pakaian yang suci, bersih. Èngghi. Jhâreng pèra' 24 mennit. Èngghi. 24 mennit. Ta' aghânggu, ten, ta' aghânggu. Èngghi. Sobbhu. Bagus. Dhâbuwâghi sareng Allah, "Was-subhi idza tanaffas." Waktu subuh. Nèka. Hari idza tajalla. Sèyang, è tengnga arè, ka'ènto para ajunan. Èngghi. Wal asri, wal laili, bâdâ maghrib, bâdâ isya. Èngghi. Mala bâdâ wadduha, bâdâ wal fajri. Nèka sompa-sompana Allah sadhâjâ. Manabi kita pegang itu, insyaallah kita termasuk orèng sè ontong, salamet dhunnyana bi' akhiratta. Ka'ènto. Èngghi, di sini ada yang pegawai, di sini ada yang pedagang di pasar. He, mau berangkat ke pasar, subuh dulu. Iya. Kalau mungkin tidak bisa, harus berangkat sebelum subuh. È ka'issa' bâdâ masjid, bâdâ langghâr. Sholat, sholat, sholat. He, para nèka, tokang-tokang, kuli-kuli. Nèka sè bânnya' nèka. Nèka sè bânnya'. Alako molaè kol 7 sampè' kol 12 kowat. Ngatèng kaju, ngatèng galvalum, ngatèng sè nyamana osok, para ajunan, kellar, masang ghentèng tengnga arè, kellar. Tapè ketika dhuhur dâremma, laot kol 12, bânnè untuk apa? Itu untuk, ya, stamina kita istirahat dengan makan, sholat, rohani kita sopajâ kowat. Enten nèka aghentang. Èngghi. Tapè dhâggi' kol 1 alako polè, kellar sampè' kol 4. Èngghi. Kaulâ nyaksè'è dhibi' è dhâbuwân daerah kaulâ. Panglako-panglako tokang kayu. Aghâbây compo' nèka, kellar. Tapè ketika laot, aghentang. Ongghuwân, èlang dhuhurra. Panglako-panglako sè è dhâbuwân. Kèng panglakona dâri kapongan. Èngghi. Èngghi. Bagus ghârâbânna. Èngghi. Insyaallah sè alako è kapongan dâri dhâbuwân padâ. Èngghi, dâri delapan panglako kaduwâ, sè ngèbâ sarong, ngèbâ salènan, la ghânèka khusyuk. Coba bandingkan, tanya'aghi kabâdâ'ânna. Dâ'remma sampèyan nèka? Oh, kaulâ 17 taon, Bib. Nokang nga' nèka, Bib, 17. Dâ'remma? Adhu, pagghun nga' nèka, otang bânnya', Bib. Adhu. La, ghânèka. Ghânèka, pon, èngghi. Akan berbeda dengan yang tadi memperhatikan sholat. Karena di dalam Quran banyak perintah Allah tentang sholat dan ada hikmah dari Allah, èngghi ka'ènto rajhekkè. Tapè jhâ' niyataghi rajhekkè. Allah yang memperhatikan. "La nas'aluka rizqan, nahnu narzuquka." Jhâ' nya'-tanya'an masalah rajhekkè, arèya urusan engko', ca'èpon Allah. Nah, sholat. Sholat, sholat parlona èpanggil sampè' ka Sidratil Muntaha mustawa. Ghi malar moghâ Allah Subhanahu wa Ta'ala parèng hidayah dâ' kita, karena omor ka'ènto tetap terus istiqomah. Terros kita neggu' ajhârânna Allah, ajhârânna Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Insyaallah odi' salamet dhunnya sampè' akhirat. Amin. Amin ya rabbal alamin. Malar moghâ acara è malem mangkèn toron rahmat bân maghfirah dâri Allah. Èkabul sadhâjâ hajat-hajat kita. Amin ya rabbal alamin. Pengurus takmir sadhâjâna, ketua takmir, mandhâr moghâ terros èparèngè kakowadhân sareng Allah. Torè dukung hal-hal sè positif yang membanggakan Rasulillah è dâlem hal syiar Islam, terutama è Masjid Besar Nurul Islam. Nèka menjadi sango kita kaangghuy dhâggi' ngadhep dâlem kehidupan sè lebbi panjang. Korang lebbina mohon maaf. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. La ilaha illallah, la ilaha illallah. La ilaha illallah, ala nabi salatullah. La ilaha illallah, ala nabi salamullah. Allahumma shalli ala Muhammad, Allahumma shalli alaihi wa sallim. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad, ya Rabbi shalli alaihi wa sallim. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad, ya Rabbi shalli alaihi wa alihi wa sallim. Subhanallah wa bihamdihi, subhanallahil azim, subhanallah wa bihamdihi, subhanallahil azim, subhanallah wa bihamdihi, subhanallahil azim. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, irhamna wal muslimin. Ya Rahman, ya Rahim, irhamna wal muslimin. Ya Rahman, ya Rahim, irhamna wal muslimin. Ya Muhaimin, ya Salam, sallimna wal muslimin. Ya Muhaimin, ya Salam, sallimna wal muslimin. Ya Muhaimin, ya Salam, sallimna wal muslimin. Astaghfirullah, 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 astaghfirullah li wa li walidayya wa lil mu'minina wal mu'minat. Astaghfirullah li wa li walidayya wa lil mu'minina wal mu'minat. Astaghfirullah li wa li walidayya wa lil mu'minina wal mu'minat. Khususan al-muqaddimin fi hadzal masjid, khususan Al-Habib Idris bin Ahmad Al-Kaf, wal Habib Ahmad bin Idris Al-Kaf, wal Habib Abdurrahman bin Ahmad Al-Kaf, wa walidina wa walidikum. Ajarakumullah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Ja'alanallahu wa iyyakum mimman yastajibu syafa'atahu wa yarju rahmatahu wa ra'fatah. Allahumma bi hurmati hadzan nabiyil karim wa alihi wa ashabihi salikin manhajil qawim, ij'alna min khiyari ummatih, wasturna bi dzaili rahmatih, wahsyurna ghadan fi zumratih, wasta'mil alsinatana fi madhihi wa nusratih, wa ahyina mutamassikina bi sunnatihi wa ta'atih, wa amitna ala hubbihi wa jama'atih. Allahumma adkhilna ma'ahul jannata fa innahu awwalu man yadkhuluha, wa anzilna ma'ahu fi qusuriha fa innahu awwalu man yanziluha, warhamna yauma yashfa'u lil khalaiqi fatarhamuha. Allahumma rzuqna ziyaratahu fi kulli sanah, wa la taj'alna minal ghafilina anka wal anhu qadra sinah. Allahumma la taj'alna fi majlisina hadha ahadan illa ghasalta bima'it taubati dzunubah, wa satarta birida'il maghfirati uyubah. Allahumma innahu kana ma'ana fis sanatil madiyah ikhwanun mana'ahumul qada'u anil wusuli ila misliha, fala تحرمهم من ثواب هذه الساعة وفضلها. اللهم ارحمنا إذا صرنا من أصحاب القبور، ووفقنا لعمل صالح يبقى ثناؤه على ممر الدهور. اللهم اجعلنا لآلائك ذاكرين، ولنعمائك شاكرين، وليوم لقائك من الذاكرين، وأحينا بطاعتك مشغولين، وإذا توفيتنا فتوفنا غير مفتونين ولا مخذولين، واختم لنا منك بخير أجمعين. اللهم اكفنا شر الظالمين، واجعلنا من فتنة هذه الدنيا سالمين. اللهم اجعل هذا الرسول الكريم لنا شفيعا، وارزقنا به يوم القيامة مقاما رفيعا. اللهم اسقنا من حوض نبيك محمد صلى الله عليه وسلم شربة هنيئة لا نظمأ أبدا، واحشرنا تحت لوائه غدا. اللهم اغفر لنا به ولآبائنا ولأمهاتنا ولمشايخنا ولمعلمينا وذوي الحقوق علينا ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، إنك مجيب الدعوات وقاضي الحاجات وغافر الذنوب والخطيئات يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. تقبلنا بأسرار سر الفاتحة.